amu bungli a akyu hta kabu pyaw nga ga. Ngwipyaw ai ahkying ten rai nga u ga, dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta rau jawm n-gun lagaw la lu na, chyeju ahkying ten hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Mungga ga baw hpe, amu bungli a akyu hta kabu pyaw nga ga, ngu ai, rai nga ai. Chyum mungga langai hpe hti na nngai. Hpaji ningli laika daw kaba 3 kaji 11 hte 12 hpe hti na re. Shi gaw yawng mayawng hpe tinang a ahkying aten hte htuk tsawm ai hku galaw da nu ai. Shinggyim masha hpe htani htana prat dingsa nga nga na marit shangun timung, shi gaw Karai Kasang hpajang da ai magam bungli hpe npawt ndung hkren gawn yu lu ai n rai. Shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e mai kaja ai amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw, ngai chye nngai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mungga hta e, dai ni anhte a matu Karai Kasang a yaw shada ai lam grai htap htup manu nna, shi a ahkying aten ladaw da ai aten hta mahkra, mai kaja ai lam hte awng dang lu na lam, Karai Kasang yaw shatawng shada nga ai lam hpe mungga gaw tsun nga ai. Ndai mungga hta e dai ni anhte shinggyim masha gaw, mai kaja ai lam, shawng lam hta byin wa na lam hpe shingran let asak hkrung hkawm sa ai, myit mada ai hte asak hkrung hkawm sa ai ni re ngu ai hpe ndai mungga tsun nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, anhte shingran myit mada ai lam mahkra, anhte byin mayu ai ngu ai hta, Karai Kasang a yaw shada ai lam, shi shabyin ai lam, dai hku diktup wa lu nga ai, ngu ai lam lahkawng hpe ndai mungga hta anhte mu lu ai re ai. Masha ngu gaw myit mada ai shawng lam shingran, anhte byin mayu ai lam hpe Karai Kasang hpe tsun dan hkai dan let, sak hkrung ra ai lam hpe mungga gaw tsun nga ai. Ndai hku sak hkrung ai lam hta, myit mada ai lam hta anhte hkawm nga ai ten, manu dan dik gaw, dai ni anhte hkam la nga ai, dai ni anhte hpawng de nga ai, anhte a nta masha ni hte rau hku hku hkau hkau, mani shaga, tsawra makyep kat let, rau sha, shani shagu, ngwi ngwi pyaw pyaw hte hkam la lu na chyeju ahkying aten rai nga ai, ngu ai hpe ndai mungga gaw tsun nga ai. Maga mi hta anhte a sak hkrung ai lam hta anhte grau ai lam hpe shingran myit mada ai ni mung rai nga ga ai, re ai. Ndai grau ai ngu ai hta anhte sawt ai lam maga n rai na matu hpe anhte chye ra ai, hkawn hkrang ra ai lam mung nga ai ni rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai ahkying aten hta anhte a social media hku na mung, anhte ni hpe htawng madun nga ai, anhte hpe hpyan shaleng dan nga ai lam ni gaw law law rai nga ai. Tinang nga nga ai asak hkrung lam, byin nga ai mabyin hta grau kaja ai lam, grau pyaw ai lam, grau manu htap htuk ai lam, masha ni law law madu la nna, hkam sha nga nna, tinang gaw dai kaw n lu ai zawn zawn, wora kaga ni she grau ai zawn zawn re lam hpe mu shangun ai aten ladaw mung anhte hkrum sha ai lam rai nga ga ai. Anhte ramma ni nga jang, anhte a social media gaw anhte lam hpe madun dan ai lam gaw grau tsawm ai shingnip shingna hpe madun taw nga ninglen, anhte tatut shinggan kaw rai jang gaw, dai anhte a selfie sumla ni daram n shingkang ai, n tsawm ai, n htap ai zawn re lam ni hpe, anhte shinggan kaw, tatut kaw hkam sha ai shaloi, kalang lang na ten hta myit n-gun n lu ai, myit karen wa ai, myit daw na zawn re lam ni hpe mung, anhte hkrum sha ai aten ladaw ni, ya ndai ten hta e law law nga nga ga ai. Dinghku num ni, dinghku la ni mung, shinggan kaw na ni gaw grau pyaw nna grau tsawm ai zawn, tinang nta kaw sha gaw yak hkak nna, shani shagu na kyin ai lam ni law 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 kata hta yak yak hkak hkak rai nna, grai n pyaw let anhte asak hkrung nga ai zawn, hkam sha ai ten mung, anhte hkrum ai lam ni nga ga ai. Ndai gaw makau grup yin a majaw, anhte hta yak hkak ai lam, hkrum sha ai lam, amyu myu rai nga ai lam hpe, anhte htawng madun taw nga ai lam ni rai nga ai. Chyum mungga hta tsun ai lam gaw hpa baw re ta? Dai ni anhte shinggyim masha sak hkrung ai hte htawm htawm hpang na hte, prat tup anhte asak galu let hkrai pyaw ai hku nga mayu ai myit ni nga ai. Dai lam hpe marit chye anhte rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a ahkying aten hte anhte hte htap htup manu nna, ndai shi a ahkying aten hta dai ni anhte asak hkrung nga ai ningdaw hta e, aten laman hta e, anhte dai Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe yin la hkawn hkrang nga let, Karai Kasang a tsawra ai, Karai Kasang a manu dan ai magam bungli hpe ya ya anhte hkrum nga ai, ya ya anhte nga pra nga ai, ya ya anhte hpawng de nga ai dinghku nta masha manaw manang ni hte grai ngwi ngwi pyaw pyaw rai let, anhte a byin da masa lam mahkra hpe chye na hkap la let, ndai lam hta kabu gara nna, ndai lam hta pyaw pyaw rai let e, asak hkrung ai lam chyu sha, sak hkrung lam a namchyim madung re ai, ngu hpe mungga gaw anhte hpe shadum nga ai, lam shading ya nga ai, rai nga ai. Anhte a shinggan de zawn zawn rai nna, anhte hpe e myit hprai shangun ai, myit hpe e shuk shangun ai, anhte a myit hpe kataw shangun ai lam ni law law nga chye ai. Rai timung, anhte a ajet chyawm gaw, anhte gaja wa nan tatut asak hkrung nga ai chyawm gaw, anhte a matu ajet rai nna, ndai tatut asak hkrung nga ai lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a chyeju hte, Karai Kasang a lam woi lam matsun madun ai lam hpe anhte tatut hkam sha let, dai hpe hkam la let, anhte asak hkrung ai lam, anhte shada da pawn ba daw jau ai lam hta, anhte ndai lam hta asi si wa lu nga ai, ndai lam hta chyeju hkam la lu nga ai, ndai lam hku na dinghku nta masha ni yawng hkra mai kaja ai lam law law galaw lu nga ga ai, tsawra myit hpe hpyan dan lu nga ga ai, dai hpyan dan ai tsawra myit a anhte rau sha ta gindun ai lam hpe hkam la ai lam hta kabu gara ai lam anhte hkam la ra nga ai, ngu ai hpe Chyum mungga gaw tsun dan nga ai re. Masha gaw grai rai nna, htani htana nga nga na hpe marit ai rai timung, ya hkam la nga ai lam hta kabu pyaw ai hta lai nna, dai ni anhte a matu grau mai kaja ai lam n nga ai hpe Chyum laika tsun da nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit yu ai shaloi, mai kaja lam hpe shingran let, ndai lam hta Karai Kasang a chyeju hkam la na, Karai Kasang mungga hte maren anhte galu kaba wa na, ngu ai hpe shingran sak hkrung ai lam, manu dan ai lam rai nga ai. Ndai manu dan ai lam hta e dai ni anhte tatut hkrum sha nga ai, tatut byin nga ai, tatut gaja wa nan anhte hte rau hpawng de nga ai dinghku nta masha ni, anhte kahpu kanau ni, anhte manaw manang ni hte gaja wa nan anhte shingdep shingtau rai nga let, anhte shada da gawn lajang hkat ai, karum shingtau hkat nga ai, shada da anhte a tsawra myit hpe madun hkat let e asak hkrung ai, ndai hku nna magam bungli hpe shakut shaja ai, ndai shakut shaja ai magam bungli lam hta Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai, ndai hkam la ai magam amu a akyu hta anhte kabu gara ai lam chyu sha, manu dan nna, anhte gaja wa hkam la lu nga ai, hkam la lu na matu, Karai Kasang yaw shada ai, tatut byin nga ai mabyin lam ni re ngu ai hpe mungga gaw jaw nga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, tinang galaw ai magam amu a akyu hta kabu pyaw ai ni rai nga lu na matu, dai ni anhte a sak hkrung lam byin nga ai lam hta Karai Kasang hpe tsun dan hpyan dan gawn dan let, ndai byin nga ai lam hte anhte galaw nga ai magam amu hta awng dang hkra, i ngam hpe sharawt let ngam ngam rai nna, galaw gun hpai shachyen sha, Karai Kasang hpe tsun dan let, Karai Kasang a atsam ningja hpe hkam la let shakut shaja ai lam hte, anhte a Karai Kasang hta kabu gara lam hpe rau sha karan kachyan daw jau ai a marang e, ndai lam gaw anhte hpe shani shagu, ahkying aten shagu, rau sha kabu chyeju shakawn na lam hpe shabyin ya nga ai, n-gun shaja ya nga ai lam ni rai nga ai hpe myit dum nna, anhte a sak hkrung lam hpe shakawn let, anhte rau hpawng de nga ai dinghku dum nta masha ni shada da a lapran kaw e rau sha tsawra makyep kap shada chye na hkat let, mai kaja ai magam amu hte shada daw jau hkat nga let, ndai lam hta galu kaba wa ai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe sakse shapraw shadan nga ga. Karai Kasang a mungga hta dai ni anhte hkam la lu ai chyeju hte sak hkrung lam ndai hku nna, Karai Kasang hpe shakawn nna pyaw pyaw sak hkrung ai lam hta kaga mai kaja ai lam anhte n lu nga ga ai, ngu ai hpe myit dum nna, ndai shawang myit hte, ndai makam masham myit hte, ndai dam lada ai tsawra myit hte, anhte hkumhkrang, anhte sak hkrung lam hte, anhte dinghku, anhte uhpung hpawng hte nga pra ai shaloi, mai kaja ai lam hta n-gun dat lu na, myit masa, myit n-gun, wenyi n-gun hpe mung matut na hkam la let, ndai chyeju lam hta kabu gara lu ai ni anhte tai nga na ga ai, ngu nna mungga hte n-gun jaw let e shatsam nngai re law, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga.